Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau los ntsib nej sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej thiab peb sawv daws los paub txog hais tias hauv lub qab ntuj peb nyob no loj thiab dav npaum li cas, thiab 10 lub teb chaws loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no ho yog lub teb chaws twg. Hauv lub qab ntuj peb nyob no loj thiab dav tag nrho yog 510 lab tas las kis lus mev. Thiab nyob rau hauv lub ntiaj teb no 30% yog av, 70% yog dej, thiab tau muab faib ua xya thab vij. Nyob rau hauv ntiaj teb no muaj tag nrho yog 195 lub teb chaws. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws los saib hais tias 10 lub teb chaws uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no ho muaj lub teb chaws twg thiab. Thov caw peb sawv daws los saib tau. Lub teb chaws thib 10, Australia, muaj ciam dej ciam av tag nrho 2,381,741 tas las kis lus mev. Av yog 100%, dej tsis muaj. Cov roob siab tshaj plaws 2,908 mev. Lub teb chaws thib cuaj, Kazakhstan, muaj ciam dej ciam av tag nrho yog 2,724,900 tas las kis lus mev. Av yog 97.98%, dej yog 2.02%. Cov roob siab tshaj plaws yog 7,010 mev. Lub teb chaws thib yim, teb chaws Argentina, muaj ciam dej ciam av tag nrho yog 2,780,400 tas las kis lus mev. Av yog 98.43%, dej 1.56%. Cov roob siab tshaj plaws yog 6,960 mev. Lub teb chaws thib xya, teb chaws India, muaj ciam dej ciam av tag nrho yog 3,287,263 tas las kis lus mev. Av yog 91%, dej 90%. Cov roob siab tshaj plaws yog 8,586 mev. Lub teb chaws thib rau, Australia, muaj ciam dej ciam av yog 7,686,850 tas las kis lus mev. Av yog 99%, dej 1%. Lub teb chaws thib tsib, teb chaws Brazil, muaj ciam dej ciam av tag nrho yog 8,514,877 tas las kis lus mev. Av yog 99.34%, dej yog 0.66%. Lub roob siab tshaj plaws yog 2,995 mev. Lub teb chaws thib plaub, teb chaws Suav, ciam dej ciam av tag nrho 9,596,960 tas las kis lus mev. Av yog 97.2%, dej 2.8%. Lub teb chaws thib peb, teb chaws Amelikas, muaj ciam dej ciam av tag nrho 9,629,091 tas las kis lus mev. Av yog 93.24%, dej 6.76%. Lub teb chaws thib ob, teb chaws Canada, muaj ciam dej ciam av 9,984,671 tas las kis lus mev. Av yog 91.08%, dej 8.92%. Lub teb chaws thib ib uas loj tshaj plaws yog Lav Xias, muaj ciam dej ciam av tag nrho yog 17,125,191 tas las kis lus mev, av yog 90.79%, dej 9.21%. No yog lub teb chaws loj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd zoo siab tau los ntsib nej sawv daws li no xwb.